When people lack hope, the leader has to have hope. When people lack answers, the leader has to have answers. And when people lack direction, the leader has to have direction. Positive business ideas with Mr. James Gui from Academia Singapore. James Gui MBA adalah direktur dari Academia Education and Training, sebuah perusahaan training yang berbasis di Singapura. Spesialisasinya meliputi area sales and motivation, service excellence, leadership, team building, management, dan personal development seperti public speaking, goal setting, dan time management. Dia sangat mengetahui bagaimana mengimplementasikan tips dan gagasan-gagasannya dengan praktis dan mudah. Walaupun orang Singapura, James sangat mempunyai banyak pengalaman dalam mengadakan training di Indonesia. Dia telah menyelenggarakan seminar dan in-house training di lebih dari 1.600 perusahaan di Indonesia. Klien-kliennya meliputi berbagai sektor industri, mencakup perbankan, asuransi, tour and travel, real estate developer, manufacturing, bisnis transportasi, rumah sakit, dan telekomunikasi. James Gui juga telah berbicara di depan publik internasional di New Delhi, Mumbai, Afrika Selatan, Moskow, dan Malaysia. Gaya presentasinya sangat dinamis, friendly, dan memakai pendekatan informal. Ditambah lagi dengan keunikannya dalam mengkombinasikan bahasa Indonesia dan bahasa Inggris, menjadikan training-trainingnya menjadi benar-benar sebuah pengalaman pembelajaran yang menyenangkan. Saya Andri Wongso. Ya, saya kenal Pak James, seorang pembicara yang baik, dan apa yang diberikan luar biasa. Saya mengenal James pertama kali itu di sebuah siaran radio swasta ya. Pada awalnya saya kurang tertarik dengan apa yang disampaikan oleh Pak James dan cara penyampaiannya ya. Karena waktu itu saya pikir ini orang kok mencampur-campur ngomong antara bahasa Indonesia dengan bahasa Inggris dengan logat Singapura ya. Tapi setelah itu kami pada suatu acara di Bogasari berkesempatan memanggil Pak James untuk memberikan seminar di Bogasari secara eksklusif kepada para manajer dan direksi Bogasari. Dan ternyata cara penyampaian Pak James itu kalau langsung di depan kita sangat menarik karena daya humor beliau itu sangat tinggi, dan juga contoh-contoh yang diberikan oleh Pak James itu sangat membumi ya, sehingga di situ sudah mulai timbul rasa suka saya. Berikutnya kami melaksanakan suatu acara gathering dengan para pelanggan kami, dan pada saat itu saya meminta kepada manajemen Bogasari untuk mengundang Pak James memberikan pengarahan atau motivasi kepada para pelanggan Bogasari. Dan pada saat itu beliau membawakan acaranya juga sangat menarik, sehingga para pelanggan kami dalam gathering itu setelah acara selesai terus membicarakan Pak James ya, dan meninggalkan kesan yang bagus sekali, positif sekali. Apa yang akan Anda dengar dalam volume ini adalah gagasan yang cerdas, yang positif, yang kiranya akan menggugah kita untuk menjadi insan yang lebih maju. Dengarkanlah dia, bukalah hati Anda, maka Anda akan menjadi insan yang lebih maju. Saya Jansen Sinamo. Hi, I'm James Gui.
Congratulations for investing in this audio recording of my Positive Business Ideas CD. This is my third Positive Business Ideas CD. The first CD is simply entitled Positive Business Ideas. The second CD is entitled Positive Business Ideas for Champion Sales. It contains 12 great ideas to help you to become a better salesperson and to help you to improve your sales performance. This third CD is entitled Positive Business Ideas for Successful Managers and Supervisors. After listening to the ideas, put the ideas into practice. Happy listening. Positive Business Ideas with Mr. James Kui from Academia Singapore. I will start today's Positive Business Ideas by giving you a story. Beberapa waktu yang lalu saya sempat jalankan training di satu hotel di Singapore. It is a 5-star hotel, very big hotel in Singapore. And I did training on work attitudes. So there was one of the participants, quite an old man, maybe about 60 years old. His name is Mr. Lim. Mr. Lim's job is very boring and very monotonous. Tugasnya adalah setiap hari he will carry a checklist with him and he will check the engsel on every hotel door, you know. So day number 1 he will go to rooms 1001 and he will check the engsel on the door, the hinges on the door. And you know, these big hotel rooms, they've got those wooden doors, 3 hinges, and he will check each and every hinge. Open the door, close the door, open the door, close the door, to make sure that the hinges are functional. Okay, kalau dia sudah puas bahwa engsel-engsel di pintu 1001 fungsional, dia tanda tangan di daftar itu and he goes on to the next room, 1002. Sekali lagi dengan teliti dan cermat dia cek 3 engsel ini. Kalau dia sudah puas bahwa 3 engsel ini sudah okay, he will tanda tangan on the list and he goes to room 1003. Like that, his job is just to check engsel door by door. So in one day, maybe he can check about 30 doors. Ya, jadi 1001 sampai ke 1030. Besoknya lanjutkan ke 1031 sampai 1060 dan seterusnya. And this is a big hotel, so they've got a few hundred rooms, like 500-600 rooms. And to finish 500-600 rooms, it takes him something like 1 month. By the end of the month, after he has checked the engsel on the last door, the next day, he goes back to 1001 and checks 1001, 3 engsel lagi, and seterusnya. Very, very boring, monotonous, and routine job. Namun yang buat saya terkesan adalah kenapa dia masih bisa periksa engsel ini dengan begitu cermat dan teliti. You know, you and I will check 1001, lewat 1002, 1003, go to 1004, cincai-cincai aja kan, engsel adalah engsel kan, ngapain cek sampai begitu cermat. So I asked him, Mr. Lim, why are you so serious? I mean, it's such a boring job. Why do you have to check every engsel door by door? He says, James, kalau begitu berarti Anda tidak mengerti pekerjaan saya. Pekerjaan saya bukan hanya sekedar memeriksa engsel. Kenapa saya periksa engsel? Karena James, you harus tahu ini hotel bintang 5. Orang yang tidur dan inap di dalam hotel ini adalah biasanya kepala keluarga, you know, because they are senior managers. If they are not senior managers, they cannot afford this kind of hotels, right? Okay? Or yes, if dia managers, berarti dia kepala keluarga dan dia bertanggung jawab atas perusahaannya atau atas departmentnya, dan biasa dia ada anak buah kan, right? 20-30 people below them, you know. So this guy has responsibilities to his family and to his company and to his employees. Now if there is a fire in this hotel and because the hinge engsel does not work, the door cannot open, this guy dies inside the hotel room. That means because he dies, his family loses a kepala keluarga and his company loses a senior manager or kepala department. So my job is not just to check engsel. My job is to make sure that when there is a fire, the engsel works. Tugas saya bukan periksa engsel. Tugas saya adalah menyelamatkan kepala keluarga. That's my job. Jadi tolong jangan sepelekan pekerjaan saya sekedar cek engsel. You don't know my job. Dari sana saya mengerti. You see, if this man understands the meaning of his job, he will do it with pride.
If he doesn't understand the meaning of his job, then it is just periksa Excel. So Jakarta's businessman, do you know the real meaning of what you are doing? If not, then it is just a job. My next question is, if you are a manager and you have subordinates below you, do they know the meaning of their job? If not, it is just another job. If people know the meaning of their job, then they will take pride in what they are doing and they will do it meaningfully.